indietro di quando mi arriva con la stecca. Buono, adesso devo solo dire a Silvia di segnare i punti. No, no, li segno. Tanto c'ho l'iPad. Lo dici tu, eh? Sì. Riuscito? Dopo però no te l'à tuto adeso su, sì. Che però dopo lu se ga scusà. Sì? Sì, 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 quelo m'à dito che dopo lu se ga chiesto scusa. Scusa? No, nel senso che Diciamo sì, se vogliamo. Stop, perfeto.